Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh selamat dini hari dan salam sejahtera untuk kita semua. Selamat datang kembali di channel YouTube Raja Singkawang ya teman-teman. Kali ini saya bersama keluarga, anak-anak dan serta istri seorang keluarga beserta adik ipar yang lagi ngevlog kita di pantai pasir panjang Pak Lotai atau Palembit Singkawang. Oke kita akan melihat dari kejauhan. Kita menggunakan ini. Nah, Oke, okay. yuk kita akan melihat suasana dan melihat-lihat eh, kesibukan warga kota Singkawang dalam mengisi liburan akhir tahun di bulan 2000 eh di bulan 2000. di tahun 2023 di bulan November ya teman-teman ya yuk guys kita sekarang berada di pasir panjang Pak Lotai nah sekarang kita mau melihat pemandangan jauh mata memandang nah seperti ini ya teman-teman ya kita menggunakan lensa yang memiliki jarak tangkapnya 700 kali zoom Oke, Oke okay, teman-teman sekarang kita melihat kapal yang cukup lumayan jauh ya Jaraknya dari tempat saya mengambil video ini kurang lebih sekitar 40 km ya Atau mungkin bisa lebih Nah Ini merupakan jarak yang paling jauh ya Kalau misalnya teman-teman gak percaya ini kita buka dulu kameranya Oke okay. Ya. Nah, itu kapalnya jauh di sana Kalau kita zoom pun hancur ya, lebur ya gambarnya. Ah. Oke, okay, kita akan melihat suasana pantai yaitu di Palm Beach Kota Singkawang ya. Nah, kita nanti bakal melihat-lihat dari kejauhan Bagaimana pengunjung di sini menikmati liburan di weekend uh, di bulan November di akhir tahun 2023. <tuh> <tuh> Oke okay, teman-teman, sekarang kita akan melihat langsung uh, dari jarak kurang lebih satu kilometer ya. Ini. Di sekitaran tepi pantai, oke, kita akan geser melihat suasana di sini. Nah, ini dia punya lensa memang terfokus kepada satu bidang, ya. Kemudian, nah, sekarang kita akan coba zoom dua kali aja karena kalau kita zoom kebanyakan nanti teman-teman sakit nontonnya. Ya, yeah, oke. Okay. Nah, ini uh, antara kita dengan tempat pelabuhan PLTU UP3K yang ada di Pantai Samudra Indah ini kurang lebih jaraknya sekitar 3 kilo ya, teman-teman ya dan ini bisa kita nikmati dengan jelas apalagi kalau seandainya kita zoom lagi ya coba saya zoom lagi nah jadi aktivitas di sana bisa kita lihat secara langsung teman-teman sebelumnya teman-teman sudah -teman lihat kan eh, jarak jauh yang kita eh, ambil titik pengambilan kamera saya ini dan kita bisa melihat bagaimana keseruan uh, para pengunjung di Pantai Palembit Pasir Panjang Kota Singkawang ini, teman-teman. Nah, mohon maaf kalau lensanya ini terfokus di tengah ya, teman-teman ya. Oke, sekarang kita mengarah kepada PLTU yang berada di Mimilen ya. Nah, ini kalau dari sini ke sana kita kurang lebih jaraknya hampir 10 kilo ya, teman-teman ya. Oke, akan kita zoom dua kali. Nah, teman-teman bisa lihat bagaimana. Nah, jadi jarak jarak kita ini cukup lumayan jauh dan kita akan melihat langsung di sini ada apa aja ya. Oh. Mohon maaf kalau gambarnya agak kurang jelas ya karena kondisinya memang cukup lumayan jauh ya yang kita ambilnya, teman-teman. Oke. Okay. Oke, okay, teman-teman, coba kita geser ke samping kiri. Bagaimana suasana keindahan pantai pasir panjang Pak Lotai mohon maaf kalau agak begaji-gajik ya teman-teman ya tahu kan begaji-gajik agak patah-patah tadi saya menggeser kameranya karena saya memakai tripod yang murah ya hahaha <laughs> oh, oh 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 ya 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 ini kita akan melihat langsung suasana di sini oke ya kita sudah dapat tangkapan ya tangkapan video Nah ini jarak kita kepada kumpulan pelampung yang berwarna hijau ini kurang lebih sekitar 1 kilo ya teman-teman ya Nah Oke sekarang kita coba bergeser sedikit ke kanan Nah kita akan melihat di sebelah ujung yang ada batu-batu ya Oke kita zoom Nah ini Batu ini kurang lebih sekitar 2 kiloan ya. Jarak kita dengan batu-batu sana. Oke, kita zoom. Kita lihat kita bawakan sedikit ya. Di sini ada ada anak-anak yang lagi bermain pasir beserta teman-temannya dan di kejauhan kita melihat ada sebuah kendaraan mobil yang menuju ke pelabuhan ya pelabuhan ya ini teman-teman bisa lihat ini mobil nah ini ada beberapa pengunjung yang sedang bermain ya teman-teman ya wush ada yang jatuh Oke, kalau kita normalkan ya tidak nampak sama sekali teman-teman. kalau kita zoomkan dapat sekali, dapat semua ya. Oke teman-teman, coba kita bergeser ke kapal tadi ya, kapal tadi. Ya. Nah kapal yang akan kita ambil ini kalau di posisi normal lumayan cukup jauh teman-teman coba saya ratakan dulu ya posisi kameranya ini oke okay, sudah rata kita akan geser ya yeah. sorry ya teman-teman kalau misalnya teman-teman nontonnya jadi agak mual-mual ya Oke, sekarang coba kita zoom ya teman-teman ya di zoom dua kali selanjutnya kita fokuskan dulu kita kunci ya sudah terkunci Oke sekarang kita zoom 10 kali teman, -teman. ya Nah teman-teman bisa lihat ini adalah kapal tongkang ya dengan kapal dengan kapal derek atau kapal tariknya ya nah jadi ini merupakan untuk memenuhi kebutuhan pembangkit listrik tenaga uap atau tenaga mesin ya yang uh, ada di sekitaran kita sini yang mana ini kapalnya lagi antri untuk bongkar muat ya karena kebutuhan untuk dalam jangka waktu tiga hari itu satu satu kapal ya untuk untuk memenuhi kebutuhan listrik dalam waktu tiga hari itu minimal satu kapal ini teman-teman ini sekarang ada dua kapal yang harus nanti akan dibongkar <tuh> oke okay, teman-teman ini uh, di sekitaran pantai Palem Beach Pasir Panjang ya nah cuman sayangnya Reja membuat tripod yang murah ya jadi agak kuat getarannya Oke teman-teman Sekarang kita merubah posisi Nah ini kita ah, Dari kejauhan ini nampak Sebuah kapal nelayan ya Yang kalau kita lihat secara kasat mata itu Nggak nampak sama sekali teman-teman Sekarang kita kecilkan Nah ini jaraknya sangat jauh sekali Nah, oke nanti coba kita geser ke posisi Rindu Alam ya, teman-teman ya. Nah, ini bebatuan yang ada di sekitaran Bajau ya. Iya. Ini suasana di Pantai Rindu Alam. Tepatnya di daerah Pasir Panjang. Pak Lotte di sebelahnya ya, atau jauh Oke, kita akan melihat suasana di sana, teman-teman. Ya. Nah, kita melihat uh, para pengunjung yang ada di sini. yang sedang menikmati liburan ya memang hari ini Singkawang lagi ramai ya teman-teman ya itu banyak pengunjung dari luar kota Singkawang seperti dari Pontianak, Sanggau, Sintang bahkan sampai ke dari luar Kalimantan ya karena semalam tempat-tempat wisata yang ada di sekitaran pantai di Pasir Panjang ini semuanya penuh teman-teman Oke kita lihat keseruan pengunjung yang ada di Pantai Bajau ya. Nah, ada yang sedang bermandi air, ada yang sedang berjalan-jalan, dan ada juga yang sedang berfoto-foto ya, teman-teman ya. Nah, jadi eh, keistimewaan dari kamera HP yang Reja pakai ini, serta lensa tambahan yang Reja pakai ini, cukup lumayan memuaskan kita untuk menjadi konten kreator ya. Nah, teman-teman bisa lihat keseruan-keseruan para pengunjung yang sedang bermain di sekitaran Pantai Tanjung Bajau. Nah teman-teman sekarang kita melihat bagaimana keseruan para pengunjung yang ada di Taman Pasir Panjang ini di Pantai Bajau Rindu Alam yang sedang menikmati liburan Ada yang sedang bermain-main pasir Dan ada juga yang sambil jalan-jalan utuh menikmati suasananya lah Intinya ya Oke teman-teman, sekarang kita berada, melihat secara langsung yang berada di dalam pendopo ya, aula atau pendopo, tempat pentas hiburan yang ada di Pantai Rindu Alam ini. Nah, kita melihat bagaimana kesibukan para pengunjung yang ingin menikmati suasana di Pantai Rindu Alam. Nah ini adalah beberapa permainan yang ada di Pantai Rindu Alam ya teman-teman ya Permainan seperti kereta api dan segala macam ya hmm. Ya kita kembali ke suasana pantai Kita akan melihat langsung Bagaimana keasikan masyarakat atau para pengunjung yang menikmati liburan di akhir tahun ini, tepatnya di bulan November? Ya, oke, teman-teman, kita coba beralih ke pandangan lain, ke batu-batu. Ya, nah, kita sekarang berada di posisi batu-batu. Nah ini batu-batu ini tepatnya ada di sekitaran pantai Bajau ya Oke teman-teman sekarang posisi kamera kita ini di tepi pantai ya di tepi antara pantai dengan pasir dengan laut sekarang kita akan melihat secara luas posisi ini tepatnya di pantai Palembit Pasir Panjang Singkawang. Oke akan kita foto ya teman-teman ya sebagai untuk uh, amelin kita. Ya ini teman-teman bisa lihat. Ya, ini suasananya memang sangat indah dan sangat seru sekali, ya teman-teman. Ya, untuk dinikmati suasana pantai palembit Pasir Panjang Cingkawang. Oke, teman-teman, nah ini yang teman-teman saksikan, ini jaraknya ya di sini ya. Nah, sekarang kita balikkan kameranya biar teman-teman bisa ngeliat langsung. Ya, nah, ini yang aslinya, teman-teman. Ini aslinya, ya, teman-teman juga akan bingung melihatnya jauh-jauh seperti ini jaraknya. Nah, yang tadi kita kamerakan. Nah, jadi lensa ini memang cukup keren, teman-teman. Uh, sejauh-jauhnya jarak yang akan kita videokan ini daya tangkapnya sangat jelas sekali. Oke, okay, teman-teman. Jangan lupa subscribe ya. Share, like, dan komen jika video Reja ini menarik, konten-konten channel YouTube Reja ini menarik. Nah, tentunya Reja doakan yang terbaik. Semoga teman-teman sukses dan sehat selalu. Terima kasih yang sudah mendukung channel YouTube Reja Singkawang. Nah, sampai ketemu nanti kita di konten selanjutnya. Mungkin konten kali ini sampai di sini dulu. reja akhiri wabillahi taufiq walidaya Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat dini hari dan salam sejahtera untuk kita semua.